Andi. Eh, Sarah. Eh, buliah duduak? Lai, Sarah. Ado apo ka siko, Sarah? Nunggu jemputan? Indak lah, Randi. Sarah, apo kabanyo kini? Alhamdulillah, lai eloknyo, Randi. Kalau Randi? Alhamdulillah, elok juo nyo. Syukurlah. Alah lamo ah ndak basuo, jadi kangen dek nyo, Sarah. Iyo juo mah, Randi. Lah lamo Randi duduak di siko? Lumayan lah, Sarah. Sarah ingek ndak tampek iko? Ingek lah, Randi. Tampek ko, tampek Randi mamutuin Sarah dulu mah. Yang, apo sih, Yang? Elok main game samo Bang Kol, Yang. Yang, dek apo sih? Main-main pai ajo. Oh, dek iko. Oh, dek gara-gara foto mantan abang iko. Sarah cemburu dek. Mantan kecek abang. Lah mantan masih jo dokek lai. Sempat lo foto baduo lai tu ha. Jadi baa, nak putuih Sarah dari abang lai? Abang ko bikin parasaan Sarah ndak sih? Lai. Tu apo dak bontuak tu abang? Lah mah, cukuik lah lai. Cukuik. Sarah nak putuih dari abang. Silakan, abang pai dulu. Tunggu, Bang. Ndak bagai dek Sarah kahilangan abang dah. Kalau iyo itu nionyo abang. Tapi asal abang tahu, ingek satu hal, isuak kalau Sarah lah dapek kebahagiaan dari urang lain, jan pernah abang mamohon minta balikan ka Sarah lai lah. Karano apo? Raso sayang Sarah pernah abang sio-sioan. Sarah, pas Randi mutuin Sarah dulu, sampai kini, Randi ndak jadi pacaran samo mantan Randi dulu doh. Kan bakpo tu? Ndak bagai doh, Sarah. Ruponyo mantan Randi dulu tu alah punyo pacar lo kironyo. Lagian yang kayak Sarah ko payah lo carinyo. Sarah iyo lo mah, Randi. Semenjak putuih di Randi dulu tu, Sarah sampai kini dak ado pacar-pacaran lai doh. Tapi kini ko, Sarah mancari urang yang nio manarimo kakurangan Sarah, yang nio manjago Sarah. Randi kini janji bakalan manjago Sarah dan ndak bakal maninggalan Sarah lai doh. Lah mah, Randi, lah talambek sagalonyo. Sasuatu nan diulang tu ndak ka bisa samo lai. Ibarat galeh ko lah pocah, ndak ka bisa bantuak samulonyo lai doh. Ko undangan untuak Randi, jan lupo tibo di parnikahan Sarah yo. Undangan? Lai dak salah ko? Dak salah doh, Randi. Lah Sarah kecekan kan, sakali Sarah pai, Sarah ndak ka pulang ka Randi lai. Kini Sarah lah nyaman samo urang lain. Wak jalani jo lah iduik masing-masing lai. Sarah bahagia lo samo pasangan baru Sarah. Ku harap engkau hidup bahagia, tenang dengannya. Sarah nak putuih dari abang. Silakan, abang pai dulu. Agar engkau tak meragu. Jan pernah abang mamohon minta balikan ka Sarah lai lah. Karano apo? Raso sayang Sarah pernah abang sio-sioan. Menghampirimu. Pas Randi mamutuihan Sarah dulu, sampai kini Randi ndak jadi pacaran jo mantan Randi tu doh. Begitu. Oke. Oke, lanjut. Kameramen. Dia melagu-lagu. Tiga. Tunggu lu. Apa dia?